Mandiqale ndithathe lithuba torhwana ndibulise insika zalenkonzo abefundisi bami ndibulise uba umongameli wale region ndibulise umongameli wami kule region yaseBorder PE ndibulise bonke abefundisi bami torhwana ngokushiyana kwabo abakhokheli abavangeli zonke insika zalenkonzo ndinibulisile ngeligama ndibulisa ke osingaye uba uvice upresident wethu kunye nomama ngele ngosigama bonke torhwana omama abakhulu ngokushiyana kwabo nabasikhokheleyo torhwana ndinibulisile simase singxamile umuntu akabholiki uyasitsikila kanti si-investe kakhulu for le mini thina le mini sisepaloti ukunyulwa kwakho uba ushasha saqala ngaloo mini uyiplanela last year mayibongwe torhwana ke ndizawuthi gqabagqaba okwam nje kubulela uThixo kude kwaba lapha uThixo esithwele mayibe nathi inkosi ndizawuthi gqabagqaba nje ukubalula nje indawo nje ezimbalwa ngoba ushasha endiqonda ukuthi hey zinendawo especial ezayishiya enhlizweni yethu ndizawunothwa ndiyathetha ixesha liyavuma ifama ndithethela abantu abayi4 umfundisi uJafta umkhokela uTyutyuza notata ondizalayo mayibongwe kodwa ndithethe okokuqala ndizawuthetha ndithi ndiyambulela uThixo ngoba ushasha uba ushasha njengonyana ndizithatha njengonyana simthatha njengotata omncinci ekhaya sikhulisiwe apha kule ndawo sagrunywa sanatharishwa ngokwelizwi likaThixo bantwana bakaThixo nisibona sinje senzwela ubabalo sifundiswe ilengwevu ilizwi ibingaphelela apha kule ndawo ebedlula bheke eQamata ebethi xa ifike ekhaya usayenzana ngoku afike exhakazele ephethe iplastic noba sigqopeya uzawufika ephethe iplastic afika anikele lamazwe bethethwa nguguest speaker pha ku chapter kula ncwadi yokuqala kaPetros chapter 5 ngala verse yokuqala apha ethi xa ethethwa uPetros phana uthi walusena umhlambi kaThixo ophakathi kwenu mayibonge Nkosi uthi nuvelela ningenzwanga kunyanzelwa uba ushasha uzenzile ezo zinto akaphelelanga pha ekhaya kulamnquba pha ekhaya sakhe endaweni ninye ndithi family yonke yamazi uba ushasha zawuthethela nabaselalini yami bayayazi nditsho abantwana abancinci uba sithi kuzutata ushasha sinehlobo esimbiza ngalo ndicela uxolo ndicela ulibiza bethu sithi kuza utata uMaybhasi abantwana bavuye unehlobo athetha ngalo elibangela uba avuye ngumntana omncinci nditsho selemisela imfundiso yenkonzo imfundiso yenkonzo ibukhali kodwa abantu ufumaniseka bayamkela ngothando uxesa abazalwane uPaulos ashumela kubo andanoba kuse-Efes na kuthiwa zamkeleka indaba ezilungileyo ngovuyo nothando uthi utata ushasha xa yazibeka indaba ezilungileyo abantu babe nokwamkela ndiyabona uthetha ngalaa nto kuthiwa i-conviction laa nto kuthiwa sizihlabo xa yethetha kuyavakala uba kuthetha umuntu ogcotywe lizulu ndiyanibulisa ke bethuna kuba ndiyiproduct kabawushasha mayizukizwe ndisebhayi kwabangandaziyo sikhokhele ebhayibhaya kululanga uba ushasha minazana sithile uhlahlala yosivelela phepha simfonele sithi sinengxaki nomfundisi wethu akaphilanga uba ushasha asuke apha uyoyika ke noqhube ebusuku uzawuhayikha bethuna ahambe ayofika eBhayi esihoya pha asithandazele mayibe nathi Nkosi ndizama ukuthi lamazwi athethweyo pha eHebhere kuthiwa zenzeleni imiziki inyawo zenu uyenzile lonto uphila ilegacy ngalomzuzu uba ushasha ndiyabulela basikwazi uthetha namhlanje ephila ukwenzela into yobana abanye abantu bayathandwa nani somuntu xa elele mos thina sithatha ngento esizaziyo uba ushasha uyi-father figure kuthi mayibona nathi Nkosi ndixetha mna malunga nesikolo malunga ne-well-being yakho utata ushasha wazi yonke into eyenzekayo ngobomi bethu because ungumzali mayibe nathi Nkosi siyambulela ke kakhulu uThixo ngaye xa ndizawuhlala phansi bethuna sinelibhaso
njengoba ndithi kudala siyilungiselele u65 lo kayiphamisa mzalwana phamisa mzalwana yeah u65 ngithoba ngayophula 7.0 sihleli phayibhasi akhona singenza ntoni nato asakhona abantu awuzithenga zonke iketile lengubo ayisihlali into enkulu uba ushasha xa ehleli apha abukele iTV ndizawumenzela imovie ndizamcreatela imovie xa ehleli apha uyothatha igusha afika abukele imovie ndizawumenzela imovie uzabukela le babe nathi ngosi angenzi mathamba torhwana sifuna abukele apha samane sifaka nezi-light shows abukele angasilibali ebhayi babe nathi ngosi siyambulela ke kakhulu uThixo kuba ndiyawaqiqa namazwi athi abo bangomele kakuhle ngakumbi elizwini nasemfundisweni ibafanele imbeko ephindwe kabili uba ushasha sizama umnika lo mbeko noba ingathi incinci kanti imfanele imbeko ephindwe kabili ngoba uwongamele kahle umhlaba udini umzalwana wami benifike apha izolo eninye benizamkelwa ndingowalapha ndithetha kakhulu kuthiwa mandiyeke bethu bendifuna uthetha kakhulu amen